comiendo delicioso pan a la leña con horno de barro y café. Mis papitos. Llegamos al lugar donde pasaremos una noche y lo primero que podemos observar las lindas piscinas. Luego el sauna y aquí voy con mi papito explorando el lugar, lo cual nos parece increíble para disfrutar en familia y estar tranquilos, lejos de la ciudad. Papá señalando las instalaciones y viendo antes de instalarnos. Al inicio del hotel se encuentra el parque, que está dividido en 2 sesiones, comenzando a disfrutar de las instalaciones principalmente de los juegos y acá del hotel, llamado La Fogata. Por cierto, tienen una carreta muy linda, decorada con hermosas flores, que nos encantaron observarlas. Miren qué bella es la naturaleza, y más cuando se trata de flores. Sus coloridos colores nos dio una linda impresión. Acá les muestro la segunda sesión de los juegos, donde disfruté mucho, jugué un buen rato, tienen salta. Incluso tienen una casita. Dentro de esa casa tienen cocina, otras herramientas. Salta, salta, saltarín. Salte mucho. Termine cansada. Está frío mucho, está un poco. Las ganas de ingresar a la piscina y comenzar a jugar, nadar y disfrutar. Mientras tanto, mis papitos comiendo unos deliciosos pequeños con su respectivo maracumango y observando la piscina. No es foto, es video. Hola chicos, estamos de vacaciones. Día 2. Sí. Y acá estamos en la piscina grande. Vamos a ir a desayunar. Y aquí estaba preparada Luciana para recibir el delicioso desayuno, que fueron huevos revueltos con jugo de papaya y jugo de piña que se pidió mamá. Nos trajeron unos pancitos. Los pancitos también tenían lo que era mantequilla y mermelada. Y les cuento que el mundo es muy chiquito. Cuando regresamos a la piscina me encontré con una compañera de clase y estuve muy feliz y contenta compartiendo con ella. Disfruté muchísimo de la piscina todo el día. Jugué bastante. Y con esto termino el video. Por favor, no se olviden de suscribirse, darle un like y comentar este video. Gracias.